Ei dan a hi ko, ko tu ci zong hi lo in a, ei dan a hi ko. Khat bang pen, amah si lo in a, si ko pa na, mo lo pen in a ci. Koi ban ka liang in a, han ko ka tun ciang in a, amah nungta kik hi ci. Tua dan om hi. Mandalay a bang pen Canikan han ci in a. Kei bang Mandalay sangkah lai in a pai mun zizen in. Canikan han in miuh pan in a, Mandalay miuh pan gamla peuhmah. Sai mawtaw tawh pai pai a um. Ei khe tawh pai theih bang ding hi lo. Ni khat bang kipai ding khe bekbek tawh pai ding. Ena, tua Canikan a numei khat, han pen Christian gaipuang sawng han ci in a, gaipuang sawng tawh Muslim, Hindu, Buddha, Pata, a cia ni amau i Pata zui a han khuakpi ei ciang a lian kha mahmah hi, ei miuhte sangin a lian zaw hi mai hi a han uh pen. A tua han kong mai-a, gate mai-a ci ni, oh tawh patpat leng aw, a kimpam, oh, a kiciang hi na. Tua gate mai-a pen inn khat om ei ve. Inn khat om hi na, numei khat om tua inn ah. Tua numei pen zong nupi pian khin le kilawm pian, Sente in a mel mah hoih zizen hi. Maw, ngo kika ei mel, ngo peuh le hoih ai sa, sa hi mite, ei mite pen. A ci ngo peuh peuh hoih a sa pahpah hi na. Zong hoih zizen mah e maw. Ei hang hi ci a leng kum 40 gual khong a pha ta maw. Tua nu bang pen Sente hi na, si cihna gun uh ei ciang a, amah a han a tun ciang a nungta kik. Nungta a han kuang pen a sung lam pan a khawng ziahziah, koi ci khawng hiam thei khang maw. Khawng ziahziah i ciang, si lopi cihna khuat kik in a, la kik in a, a han kuang pen phelkhia kik in a, amah a nungta na hi maw. Ahi zongin ah, hih bang a si a gui, si a kiziamte in ah a gui a pai, guih bawl khin hi in ah, a nungta kikte pen Sente a inn uh a sam kik lo. Inn a ciahsak nawn lo. A inn tawh kisai nawn lo. Tua inn tawh kisai nawn lo ei ciah tua han kong mai-ah inn neu khat lamsa tua a om hi zen dan. Maw, ihmut nopte lei khang. Sun bel phadawk ven cin a maw. Zan ciang bel ihmut nop lo hi vek i pamte pen. Kimu thei lo khawng hi mawk ding in maw. Kimu thei leng zong lauhuai zaw sawm ven cin a. Cih dan hi na. Ahi zongin ah tuni a i nuntak zia pen, i nasep zia pen khuahun zui, hun le vai zui hi cin thawng ni. Tua bangah a site pen Topa Jesu in kei hong um mite peuhmah a si hangin nungta ding hi ci hi. Dena kong gen, singlamteh tunga suah ni le sih ni kikal pen mihing nuntakna hi cih ciang bekin mi pawlkhat in ah nuntakna in sang hi. Ei Khristiante tua dan hi lo hi. Ei Khristiante suah ni pan sih ni kilak nuntakna bek hi lo a, i sihna in ah i nuntak tawntung nading ngahna hi. Tua ahih manin ah suah ni pan sihna kikal pen nuntakna tua bek hi lo hi. Tua pen ciangtan nei nuntakna hi a, ciangtan nei lo nuntakna pen tawntung vantung gamah i san ding i Pa Pasian in ei a ding koihsak nuntakna hi. Tua in manpha zaw lai hi cin phawk ni. Ei Khristiante i sih ciangin ah lamet beizah dongin ah i dah loh ding kisam hi. Lamet bei mite pen dena i gen Sente hi zongin ah, Buddhate hi zongin, gaidang pawldangte hi zongin, amau a sih ciangin a manta na khempeuh a manta in tuat hi. Ei a pen tua ciang bek hi loin nuntak tawntungna om lai ahih manin ah dah luat ding hi lo hi ci-in ah i phawk ding kisam hi. Senten bang pen leitungah bang thupi sa na hiam ci-in a kidot ciangin ah sum thupi pen hi ci. Bang hang, sum nei lehang i duh lei zo ding hiam? I deih nei zo ding hiam? Tua ahih manin ah hauh ding, sum neih ding, sum khit ciang sum bek mah thupi hi. I nuntak tawm vei sung bek ahih manin ah tua nuntak sungin ah na duhduh na nek khak, na dawn khak, na deihdeih na silh khak, na neih khak pen mi hampha ci ziau uh hi. Maw? Mi hampha ci ziau uh hi. Tua ahih manin suah ni le sih ni kilak nuntakna pen amau a ding manpha mahmah hi. Tua ciang bek mah hi. Buddha-te zong en le hang amau a sih khit uh ciangin ah ui suak ding maw, gan bawng suak ding maw, vok suak ding maw, bang suak ding maw. Maw, amau tua dan in ah, tangte a le ci in ah, ei dan in vantung gam tung a kha le pumpi